Cas ob peb xyoo no peb Hmoob mas yuav vwm tiag tiag li lauj. Tus yuav ua li cas los muaj txhij muaj txhua tuaj sib cav sib ceg hauv tej YouTube, Facebook txhua nrho li mas koj thiab kuv yuav tau ceev ceev faj na. Tsis ceev faj ces wb ces kawg mag lawv thuam lawv cem lawv hais ub hais no muab ua hais tias wb mas niam neeg phem neeg ua ub ua no txhij txhua tag nrho li rau qhov cov neeg Hmoob no mas ruam thiab vwm thiab tib co uas ruam tsis tshaj tej no li lawm tsis paub xyov yuav hais lo lus twg rau nej sawv daws tau paub txog li lawm. Luag hais tias ruam ces ruam ces ruam ces ruam tiag tiag li os Hmoob. Tus yuav zoo li cas los muaj txhij muaj txhua li lauj. Tus yuav hais pem toj nram hav, tus yuav hais nram hav pem toj, tus yuav hais li cas los muaj txhij muaj txhua li. Hmoob ob xyoos no mas vwm tiag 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 li lauj kwv tij Hmoob lauj. Xyov yuav ua li cas es peb Hmoob thiaj yuav zoo me me xws li luag haiv neeg. Peb Hmoob mas luag tej laus hais tias ruam tsab ntse, ruam tsab ntse ces yog nkaus peb Hmoob ntag. Es koj ne ho xav li cas txog peb Hmoob ruam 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 li cov niag ruam no tsis yog txhua tus ruam thiab os. Tsis yog txhua txhua tus es yuav ruam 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 tsab ntse no thiab, tab sis mas muaj ib pawg niag Hmoob mas xyov tsis paub hais zaj twg li, tsis paub yuav muab lawv hais hais tias lawv yog neeg zoo li cas tag nrho li, zoo li ntse, zoo li ruam, tab sis ho paub hais lus thiab. Mas kuv mas xav txog mas meem txom tshaj plaws li peb Hmoob, nej xav li cas? Hmoob no ob xyoos no vwm tiag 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 li lauj. Kuv mas ntshe yuav tsis ua Hmoob ntxiv li lauj. Yog tsis ua Hmoob ntxiv, ho yuav mus ua leej twg thiab, ho yuav mus ua haiv neeg twg thiab? Sim neej no cas yuav yug los ua Hmoob li lauj, tu siab tshaj plaws li os. Koj ne ho xav li cas txog cov niag pab pawg uas ruam tsab ntse tsis paub dab tsi los tuaj qw, tuaj sau ntawv cem tus ub tus no, thuav tshaj plaws li os. Peb mam sib ntsib dua nawb.